kalunde ngundia usu kinwa kwangu ndia usu uite ngundia usu kinwa kwangu ndia usu uite ngundia usu kasia ngundia usu so Nende mashabiki umuntu ni very rashness sana. Yani nina raha mwingi mno. I'm very rashness. Nina raha mwingi mno. Onera kiasi yao ni kiasi yao. Umuntu ndi arrogant. Yani kumaanisha ndi very arrogant. Ini si arrogant imaanisha nina wo mwingi mno. Oneta ndi kiasi yao. Aisha. Yuba ndiye no ngagithiolo. Ko yasome abete sikisungu. Giteno ya mundu. Na ni chokwe watu yasi idia sito somesia na sito. Ikeso ndiye no ngagithiolo ida ingedetyo. Tete dola luweto mana. Wanenga Mose vindambi biliane ula umaye tune wanenga Mose vindambi biliane mameta ku ya Misri maandete Canaan naende mashambiki umuntu aya wa mundu akamela kasiya kawo mundu matukomena tie matuko tuyemwe ndao zela yonda namba kwa ruwa za metandia za tuomboka ndamo yanyanga usione kambo kenge naende umuntu tukozimwe nithi waba yake isote aba koma rodie kuelekea wa masokani naende ni siyokite chuma chukile tukambia wakana paya kete batu tandatu paya sabaki kila mkitu wa captain launch tukela mbandi mingi chunga miwe ni kamba TV kindu kikutwa azikwe kitunga matukwa sumonza ngathi bandu wetu wa chumbi resort chumbi resort bandu wetu wa chumbi kila mkitu wa stelizo nibongeza matukwa muonza matuko nanya ngathi aba wa muno Kitui Road kila mkitu wa Lema Lodge nibo wana katambi tukata tuikwata ngia ngita kinda bangu ndia uso kasia ngundia uso we laende matukwasu kenda tukeza bandu wetu wa mwala kwa mwana mwetu wa bismillah wewe andi mukege ngamuya kaibale we Yesu atowe kaibale akambwe banani muya uki wendo manani mutabi achuki wewe matukwasu kenda kuya mwala kwa wa chuma kila mkitu bismillah keketa wa little rich ni chake bismillah naende matukwasu 10 tukeza mandi Easter mandi ngera ndo wa kwanza ni kwandolo kila kipo muka inyo eno kumutabiale wa chuma zo nambo ko ya mala ngamba isila kanisani nondo ni wa chuma nambe ina Yesu alileta amani na sote tuna amani isamba yakote ulimwenguni nobongo ndiye nokita kwibana pesenga iwe nesenga iwe kumananga ino maondomeana ele kubatukani oseo no do paundo asya ndio ndemu ibani sia Biblia ya Mose kwa nandi cameraman wakwa eta wa mbuga kanafi and mundu la mbundike kisungu chongela wa S na adiba ya megani nojiswa kwa kisungu nethi ya itoma wenda wa ana nethi anongele S ni mwita kisungu kasiya kana boiwe naende musiesia wakwa eta wa kalolo eki ya tindi ba mazago ulongeta wa makani kwa mutiso mwana wa wisula paso no teno dakwa nilipote aba bandu bayiwe na mabati bandu batesikanie bandu abgao nae ni baki bandani changu ko ninye wanyusura mbaya duniani bosi ya ungu mundu la isula ga paso no witha abwa ata bakitie kolegwa tetumbi no tiko siawa mundu la itha abwa kwathimwa mundu la itha abwa ata wa muke muthuku mundu la witha abwa kisanu mundu la uenda na kibanda changu ko bandu bangayo tiwa inose